Nyob rau thaum ntawd ces nyob rau lub zos Dej Suab no los kuj yog ib lub zos uas muaj Hmoob nyob thaj tsam li kaum tawm yim ntawd lawm thiab. Tiam sis mas dhau plaws lub zos no tsis hais raws dej nqis hav, raws dej nce toj, mus rau sab ntug dej twg los hav zoov loj loj tsaus nti xwb. Ces thaum uas lawv nyuam qhuav xub xub thawj los nyob los lawv yeej pom pom tsov kawg nkaus li thiab. Tiam sis nyob rau thaum uas lawv nyuam qhuav los mus nyob ntawd ces lawv kuj los mus ua tau vaj tau tsev zoo thiab kuj ho los mus nyob coob leej ua ke. Ces lawv kuj ho tua tua ces cov tsov no thiaj li tawm khiav tsis nyob ib cheeb tsam ze ntawm lawv lub zos ntawd. Ces tom qab thaum uas lawv twb los mus nyob tau thaj tsam li ob lub xyoos tom qab no lawm, ces thaum ntawd tab tom yog lub nyag uas cov txiv quav qaib dub es siav siab tas kev li ntag. Ces nyob rau ntawm lawv tej qaum teb kuj nyob tsis deb ntawm lawv lub zos ntawd xwb thiab. Ces cov txiv quav qaib dub no mas txi ncw ncw tas kev. Ces yog hais tias tej hnub twg tej laus lawv mus ua teb tag lawm, tshuav cov me nyuam yaus tej tug ces tseem yau yau xwb, ho muaj tej tug twb kuj ho loj txawj nce ntoo lawm. Ces tej tug ntawd lawv kuj ho tso zov cov me nyuam uas tseem yau nyob tom tsev. Ces lawv yeej sib pha mus de cov txiv quav qaib dub ntawd noj li. Mas cov txiv quav qaib dub ntawd mas ua ua ntshav tas kev li ces thaum ntawd ces me nyuam yaus xwb ces tsis paub tab lauj, mus de noj ces tsis yog noj es tag es los tsev xwb, ho noj tag ces muab cov txiv ntawd coj los mus paim pleev ntsej muag pleev di ncauj, pleev tes pleev taw mas tib tug niag npaum nkaus li lo ntshav ho npaum nkaus li niag neeg tuag xwb. Ces thaum no ces muaj ib hnub lawv muaj li plaub tsib leeg me nyuam yaus ntawd, lawv txawm mus de cov txiv quav qaib dub no noj ces noj tag ces lawv muab pleev npaum nkaus li ntawd ntag. Ces nyob rau thaum ntawd lawv muaj ib tug yawg laus laus nyob rau nram tsev no, tus yawg ntawd ces yeej yog laus lawm ces lawv tsis coj mus teb, cia so xwb. Tiam sis tus yawg ntawd mas yog ib tug yawg uas txawj txawj ua neeb. Tiam sis mas los mus txog rau ob peb lub xyoos ntawd ces nws laus laus lawm, ces nws tsis ua neeb lawm thiab nws los kuj ho mus tsis tau liaj tau teb lawm. Ces muaj ib hnub ces tus yawg ntawd nws tseem rau rau taws hauv qhov cub ces ua cas txawm pheej hnov cov niag yau mas quaj zom zaws li ntag. Ces tus yawg ntawd mam li tawm mus nyob ntawm qhov rooj saib no, ua cas cov niag me nyuam es yuav mus muab ntsej muag pleev tej tug niag mas dab tuag tsis dab tuag ho dub nciab npaum nkaus li cov neeg lo ntshav los xwb. Thaum no ces tus yawg ntawd thiaj li muab cov me nyuam cov hlob ces cem tag ces hnub ntawd ib chim niam lawv txiv cov tub cov nyab lawv los txog ces tus yawg thiaj li mus qhia rau lawv, mus hais rau lawv ces cov hluas los lawv kuj ho tseem tsis ntseeg lawv cov laus thiab lauj. Mus hais li ntawd los cov hluas kuj ho txawm tsis quav ntsej li thiab. Ces yuav yog hais tias tus uas yog kiag tus laus ntawd nws cov tub nyab xwb mas nws thiaj hais tau xwb, ho me nyuam zej zog ces lawv yeej tseem ua lawv npaum li qub li. Ces thaum no ces pheej ua thiab ua ntag lauj, ces muaj ib zaug lawv mus de txiv quav qaib dub thiab ntag no na. Ces ua cas zaum ntawd ces lawv pheej muab ntsej muag pleev li ntawd no, lawv pheej sib hem sib hem ces ua ntsia pem tej tauv khub no ua cas pom tej tug nws plaub hau ntev ntev tag kev ho ntsej muag mas phem phem npaum nkaus li cov neeg uas lawv cov uas lawv muab txiv quav qaib dub sib pleev ntawd lauj. Ces thaum no ces lawv sib tw quaj khiav los mus tsev lauj, koj los ntshai kuv, kuv los ntshai tus uas poj ntxoog ntawd lauj. Ces sib tw quaj los ces los mus txog rau lawv nram tsev nram no ces kiag tus yawg uas nws nyob zov tsev ntawd, nws ib tug xeeb ntxwv yog nws tus tub tus nyab, tus me nyuam kiag ntag, txawm cia li los mob ces tau ob hnub tseem kiag xwb ntag ces ua tom tom tag kev li ntag lauj. Ces nyob rau hmo ntawd los kuj yog lig tsis tsawv thiab. Ces tus tub uas yog tus yawg ntawd tus tub los puas yog tus uas me nyuam mob mob ntawd nws txiv txawm tawm tuaj mus tso zis nraum zoov no, hmo ntawd mas muaj ntsis qaim hli ntsawv thiab ces ua cas nws ntsia ntawd mus rau lawm pub pem hauv zos no, cas zoo li muaj ob peb tug me nyuam yaus pheej ua si dub lug dub lug pem ntag. Thaum xub ces nws kuj ho txawm xav hais tias ab tej zaum yog me nyuam zej zog xwb, txawm rov qab nkag los hauv tsev lawm. Ib nyuag pliag ces twb lig tsaus lawm lauj, twb thaj tsam li ze ib tag hmo nyob lawm. Ces tus tub ntawd nws tus nyab thiaj li txawm zoo li dim dim si ces txawm taij tus tub ntawd hais tias kom nws coj ua nws tus nyab luag tawm tuaj mus tso zis. Ces nkawd ob niam txiv nkawd txawm tawm tuaj mus tso zis no ua cas ub zoo li cov me nyuam uas pheej tseem ua ua si pem yeej tseem nyob dub vog pem ntag. Thaum no ces tus tub ntawd thiaj li hais rau tus poj niam tias ab koj niam, ua cas ntuj teb tag hmo lig tag npaum no, leej twg cov me nyuam yeej tseem tuaj mus ua si pem ne? Ces nws thiaj li hais li ntawd tag rau tus poj niam ces tus poj niam hais tias ab tsis muaj dab tsi, tsaug tsaug zog tsis mus pw. Ces nkawd ob niam txiv nkawd txawm rov qab nkag los hauv tsev lawm. Ces nkawd los mus txog ntua hauv tsev ces thaum ntawd mas lawv nyob cov niag tsev nruab xwb ces koj xauj sab nraud koj khoob tag kev koj yeej pom li. Ces nws txawm rov qab tsa taub hau xauj mus los puag sab nraum zoov, ntsia ntawd rau puag pem no ub ua cas zoo li yeej tseem pom ua si nplawg ntiag pem ntag. Ces nws thiaj li hais tias cia kuv sim maj mam tawm tso mus xauj kiag mus saib ze ze seb yog leej twg cov me nyuam ua cas yuav mus ua si lig tas npaum li. Mas thaum ntawd los kuj ho tseem yog nyob hauv zos xwb thiab tiam sis rov rau sab qaum zos tsawv lawm. Ces nws thiaj li maj mam sawv ces yeej tsis nqa phom tsis nqa dab tsi li, tsis nqa tsau tsis nqa dab tsi li ces maj mam nyas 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 tuaj ntag. Ces ua cas tuaj mus ze zus ze zus ze zus no, cas pom tib co niag me nyuam plaub hau ntev ntev tas kev mas ua si kom av zom zaws ho pom ib tug uas nrog lawv ua ua si ntawd mas zoo thoob thoob li nws tus me nyuam uas mob mob nram tsev ntag. Ces ub thaum no ces nws ntshai lauj, cas kuv tus tub twb tseem nyob nws nram tsev ua cas es ib tug ntawd yuav mus thooj ua luaj li. Ces thaum no ces nws maj mam nyas nyas rov qab los mus tsev. Los mus txog lawm nram no ces nws mam li los mus tsa nws txiv, mam tsa tsa tau nws txiv sawv los ces nws txiv, nws mam li piav qhia rau nws txiv los yog tus yawg laus laus ntawd ces, ub, yog cov me nyuam no lawv tsis tsim txiaj ces ntshe yog poj ntxoog los coj tau lawv lauj. Ces hmo ntawd ces nkawd ob leeg xwb ces tsis pom qab ua cas ces thiaj pw hmo ntawd kaj ntug tag kis ces, ub, zoo li no los mas txhob mus liaj mus teb lawm, tso sawv daws yuav tau sib pab, cov kwv tij yuav tau sib pab daws qhov teeb meem no kom dhau tso. Ces los mus rau uas tag kis ntawd ces tus tub no thiaj li mus thov tau lawv ib tug hlob thiab ib tug txiv ntxawm tuaj. Ces lawv thiaj sib tham thiaj muab tej teeb meem los piav qhia rau tag thiab tus txiv yawg no los thiaj li muab lawv cem cem tag hais tias, kuv twb yeej hais rau nej lawm hais tias cov me nyuam kom tsis txhob muab pub tso tso mus pleev ua dog ua dig, tsis zoo saib li ntawd. Hais npaum li cas los nej pheej tsis ntseeg kuv ces nej pheej hais tias peb cov niag laus no, peb pheej tseem ntseeg raws li peb tiam nyob qub zej qub zog xwb. Mas tos lawv cov hluas thaum ntawd lawv ho hais li ntawd los peb cov hluas nim no los peb kuj yeej hais li no thiab, tsis hais peb Hmoob los yog hais neeg twg, ib tiam ces yeej coj tau ib nyuag txawv zog, ib tiam ces yeej coj tau ib nyuag txawv zog. Muaj tej yav uas tiam no lawv twb ho uas tseem siv li no, mus rau lawv tiam tom ntej lawv ho tsis siv li qhov uas yus siv no lawm, lawv ho ntseeg rau tej yam txawv dua yus qhov no lawm. No mas thiaj li pauv thiab pauv los ntau tiam thiab ntau tiam los ces tej kev cai dab qhuas ntawm peb Hmoob kuj ho muaj tej yam uas tau txawv deb lawm. Mas twb yeej vim yog ib leeg pauv ib qho, ib tiam pauv ib qho me me, ib tiam pauv ib qho me me los li no los. Ces thaum ntawd uas tus txiv yawg ntawd txawm hais li ntawd rau lawv cov hluas ces muab lawv cov hluas yws yws ib leeg ib nyuag los tag ces Hmo ntawd ntag los mus rau hnub ntawd thaum tsaus ntuj ntawd ces lawv cov kwv tij muaj li ob peb leeg lawv sib ua luag nyob ntag no na. Ces ub, hmo ntawd mas ub mas yeej tseem tom npaum nkaus li qub xwb. Nyob nyob ib chim tas kiag lub caij qub thaum uas tus tub thiab tus nyab nkawd sawv los tso zis ntag ces lawv tawm tuaj mus xauj pem hauv zos ntag no lauj. Ces ub, ua cas pom ua si nplawg ntias li nkawd hais tiag lauj. Ces thaum ntawd ces tus txiv yawg thiaj li ncaj qha pem nws lub twj neeb ces thiaj muab kiag tau ib rag niag hmoov pias thiab ib rag niag roj poob rau tus txiv ntxawm nqa. Ces tus txiv ntxawm ces yeej npaj hlawv raj uas roj npoob ntawd, ces phoo cov hmoov pias ntawd ho tus yawg ntawd ces ntaus nruas xwb ntag. Thaum ntawd ces lawv uas plaub txiv tub tuaj nkaus, tus yawg thiab tus hlob thiab tus txiv ntxawm thiab tus tub thiab. Ces ub, lawv nyas tuaj mus txog ntua pem cov uas pheej pom ua si dub vog pem ces ua cas hmo ntawd mas yeej qaim hli tsawv thiab ces lawv ntsia rau tod ces ub, ua cas hmo ntawd mas ua tsis yog muaj cov zoo li me nyuam yaus ntawd xwb ho pom tej tug niag mas txaij nraug kha nyob nrog cov me nyuam yaus ntawd ua si ntag no lauj. Tej tug mas loj tsis loj npaum nkaus cov uas las npua tsiab npaum nkaus ncaim nees xwb ntag. Ub, thaum no ces lawv peb tug uas nrog tus yawg tuaj ntawd ces ub, tsis tau luag lawm ntag lauj. Thaum ntawd ces tsis tshua tau luag zes tsau lawm, tsis tshua tau luag uas zes roj npoob lawm ces xav kev yuav khiav rov qab lawm xwb. Ces tus yawg ntawd thiaj li ua tiag ua tiag muab lawv yuam ces tam sim ntawd kiag ces lawv txhuam kiag uas ntais rau lub niag raj roj npoob ntawd cig nrov voog xwb ces hmoov pias ces nrov voog tam sim lauj. Ces thaum no ces cov hmoov pias mas cig loj heev thiab ces thaum ntawd ces twb tsis nco qab ntsia pom, twb pawv cov tsov thiab cov poj ntxoog ntawd tag lawm. Ces lawv twb xav hais tias lawv ua li ntawd ces ntshe cov tsov no yuav khiav deb lawm. Ces lawv ua li ntawd tag ces lawv txawm rov qab los mus dam tsev. Ces ua cas los mus nyob tau muaj thaj tsam peb plaub hmos kiag xwb ntag, ces lawv cov Hmoob uas nyob hauv lub zos hauv txawm muaj ib tug me nyuam tub tab tom muaj hnub nyoog thaj tsam li 11 12 xyoos kiag ntawd ntag, tab tom txawj txawj nce ntoo, txawm cia li mob ho heev pem tsev ntag. Ces thaum ntawd mob ceev ceev ces cia li nkees ceev ceev lauj. Ces lawv tuaj mus hu cov txiv neej tuaj mus hu zej zog mus sib ua luag mus zov. Mas peb Hmoob nyob rau yav ntuj thaum ub mas yog muaj ib lub tsev twg es muaj ib tug muaj mob tsis tau lawm nkees nkees mas cov kwv tij sawv daws thiab cov Hmoob nyob ib zej ib zog yuav tau sib pab tuaj mus zov tuaj mus nyob sib ntsauv ua ke txhawb siab rau lawv tsev neeg ntawd kom lawv lub tsev so. Ces lawv cov kwv tij ntawd uas nyob ib zej ib zog ntawd lawv thiaj li, cov txiv neej thiaj li mus sib pab zov pem uas lawv lub tsev pem ntag no lauj. Ces ua cas lawv zov zov ib chim thaj tsam li 10 moos tawm hnub ntawd xwb ntag, cas nyob rau sab phab ntsa sab nraud kiag pem plag, txawm cia li pom sab phab ntsa qaij kiag, qaij kiag zoo li muaj neeg ib pem tuaj ntag no lauj. Ces ub, pheej hnov tsia nrov zawg nrov zawg pem ntag. Ces thaum no nyob rau hauv tsev hauv los yeej muaj cov txiv neej khov kho thiab. Thaum no ces lawv cov txiv neej hauv lawv thiaj li nqa hlo phom ces thiaj li tawm ceev rooj tuaj mus saib sab pem kwj tsev pem li no, ub, tib tug tsov mas loj tsis loj hos, ntev tsis ntev txaij nraug khav ntawd los mus nrhiav zoo li uas tej nyuj tej twm tej ntshe khaum nraub qaum los ua li cas pheej los mus nrhiav tej pob tsag av mas. Thaum uas tib nrhiav ntawd ces daim phab ntsa nruab pem ces yuav luag dhau los rau sab hauv no li ntag, pom zuav zog ntag. Ces thaum no ces lawv thiaj li nta hlo phom rau ces tib tsawg phom tam sim lauj. Ces thaum ntawd niag tsov los ho tig pob tw tuaj rau lawv xwb ces tuav tsis raug zoo ces teb tag nrho ntawd ces niag tsov cia li dhia khiav paub li lawm. Thaum no ces cov nyob hauv tsev hauv ces mam li ho sib tw tawm zom zaws tuaj mus saib sab nraum no ces mam nyias sib nthe nyias hais tias tsov twb los mus nyob pem kwj tse pem lawm ntag. Thaum no lawv mam li mus saib pem kwj tse mas tsuj hneev tsov loj laig hos, tus hneev tsov mas loj tsis loj li hos. Thaum uas lawv tua tus tsov ntawd tag ces yeej tsis pom tej ntawd los ntshav li. Ces thaum no ces pib pom tsov heev lawm tag lauj. Pom cov tsov ntawd ces koj yeej pom tuab ntws tuab ntws ntag, tiam sis mas koj tua ces yeej tsis raug yeej tsis pom ntshav li. Ces tom qab lawv sib ntsaus sib ntsaus ntawd ces lawv nrhiav nrhiav neeb nrhiav yaig ces lawv tus me nyuam ntawd zoo lawm. Ces twb ho dhau los thaj tsam li plaub tsib hnub tom qab no lawm, txawm muaj ib tug txiv neej Hmoob nyob rau uas lub zos hauv, lub npe hu ua Nchaiv no. Ces hnub ntawd mas Nchaiv poj niam thiab Nchaiv niam thiab Nchaiv tus muam lawv mus ev qos lawm. Ces Nchaiv txawm ev lub niag kawm thiab txawm nqa rab niag phom ces mus tos Nchaiv poj niam lawv no na, es mus theej lawv ib qho nyuag nra pem kev tso sib pab es ib leeg ib qho es thiaj li tsis hnyav hnyav. Ces Nchaiv txawm mus dhau plaws lawv lub ntug zos ntawd pem toj zog, pem hauv zos pem toj zog uas nkag kiag hav zoov pem xwb ntag. Ces ua cas Nchaiv txawm hnov zoo li yuav tsw zoo li tsw puas sem los kuj tsis yog, ho yuav tsw zoo li tsw qab zib los kuj tsis yog ntag no lauj. Ces yeej txawv kiag lawm ntag. Tej laus thaum ub mas yog koj mus caj tej thaj chaw uas tsw txawv tsawv mas lawv mas lawv yeej xam ncig lees pem tej nram tej seb puas muaj tsiaj dab tsi li ntag no na. Ces thaum no ces zoo li tsw txawv kiag lawm ces Nchaiv thiaj li xam ncig lees ib ncig ntawd ces ua cas nyob kiag ntawm Nchaiv ntawd pem toj zog ces muaj ib tsob niag ntoo vawg taus loj loj kheej lam pem ntag. Ces Nchaiv ntsia ntawd rau pem ces ua cas pheej pom zoo li dab tsi tib nplawm kiag dub lug, tib nplawm kiag dub lug no pem. Ces thaum ntawd Nchaiv mam li saib zoo zoo no, ua cas zoo li yog kwv tw tsiaj sav. Nchaiv mam li txav zog pem toj no mam li pom tshwm lub niag pob tw mas tib lub pob tw mas daj rhuv ho txaij dub nciab pem lauj. Ces thaum no ces Nchaiv saib zog tus pem ces yog tsov lawm lauj. Ces yuav khiav rov qab los ho ntshai tsam ces ib pliag yus khiav lawm yus twb nqa phom, es poj niam thiab yus niam thiab tus muam lawv ho tab tom los mus txog ntawd ces ntshe tsov yuav muab lawv tom ntawd thiab lauj. Ces thaum no ces Nchaiv thiaj txiav txim siab hais tias tam tseeb no yus twb nqa phom lawm, tua li ntag, tsis tua ib pliag yus khiav lawm ces uas ho yuav ua li cas rau lawv thiab lawv cov uas dhau kev los ntawd thiab. Ces Nchaiv thiaj li txav zog tom ntej ntag no na. Txav zog los sab tom uas hauv ntej kom pom lub taub hau ntag, ces Nchaiv txav zog los rau tom ntej zog tom no ces pom tshwm tib lub taub hau mos txaij nraug kha ho yeej tsis ntsia tuaj nram Nchaiv li, pheej ntsia tas zog rau lawv sab pem xwb. Ces Nchaiv thiaj li roo tua rau lub taub hau ntawd ntag no na. Rau ib ncaj rau ces tib teb rau ces ua cas pom cag ntoo txaws lug pem xwb. Thaum ntawd ces cia li pom tus tsov ntawd ces tib laig ntawd rau pem xwb ces pawv tsis pom li lawm. Thaum no ces Nchaiv mam li tswm tswm tau phom ces Nchaiv mam li sawv mus saib ntawd, tib lub chaw mas loj tsis loj du lug ntawd xwb. Thaum no mas Nchaiv mas tshee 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 li xwb ntag. Ces Nchaiv thiaj li mam rov qab los kiag nram kev nram no ces mam li taug kev ntawd mus ib nyuag qhov tom ntej zog xwb. Ces twb ho ntsib Nchaiv niam thiab Nchaiv poj niam lawv los txog tod lawm. Ces lawv, thaum uas Nchaiv tua phom ntawd los lawv twb yeej hnov thiab ces lawv txawm nug Nchaiv zom zaws hais tias koj tua dab tsi, puas yog koj tua phom nrad ces Nchaiv yeej tsis qhia lawv li. Nchaiv cia li uas theej kiag lawv cov nra xwb ces lawv rov qab ev los tsev lawm. Los mus txog nram tsev nram no ces Nchaiv mam li qhia rau lawv sawv daws. Ces ub, tom qab kiag thaum uas Nchaiv tua tus tsov ntawd tag xwb ces txawm cia li muaj ib tug txiv neej Hmoob nyob hauv lawv lub zos hauv txawm cia li mob ntawd nthav ces txawm cia li tuag lawm ntag. Ces ub, dhau plaws ntawd los ces yog hais tias tsis pom tsov mas kuj tsis luaj twg, ho yog koj pom kiag ib tug tsov qhov twg es koj tua kiag lawm es yeej tsis pom raug yeej tsis pom los ntshav li mas dhau ntawd los ces tsis dhau peb lub hlis ces yuav tsum muaj neeg tuag li xwb ntag. Ces twb ua li ntawd tau los muaj thaj tsam peb lub xyoos nkaus lawm. Ces thaum no ces tsis pom qab ua cas ces cov Hmoob uas nyob ib zej ib zog hauv lawv tsis kam nyob lawm lauj, lawv yuav khiav ces tab tom thaum ntawd ho muaj ob niam txiv co ntawd ho khiav puag pem zos co, paub hais tias muaj Hmoob nyob rau cheeb tsam ntawd ces nkawd ho khiav puag pem zos co los mus nyob nrog cov Hmoob ntawd. Ces ho zoo rau qhov uas tus co ntawm no nws txawj khawv koob txawj ntau yam na, ces nkawd thiaj li los mus txog rau ntawm uas lub zos ntawd ces ua cas nkawd nyuam qhuav los mus nyob tau ntshe muaj thaj tsam li peb plaub hnub ntawd xwb ces cov neeg zej zog hauv twb uas nyias npaj nyias ho twb sau nra zom zaws yuav khiav lawm ces ob niag txiv co no thiaj mam nug lawv. Ob niag txiv co no mas lam yog co xwb paub paub lus Hmoob tas kev li. Ces nkawd thiaj uas ob niag txiv co no thiaj mam nug lawv ces lawv hais tias nyob rau lawv lub zos hauv mas mus muab tsov tas kev li, mas yog yus tau tua tsov lawm mas yuav tsum tuag neeg xwb xwb li ntag. Ces lawv nyob tsis taus lawv yuav khiav lawm. Thaum no ces ob niam txiv co no los nkawd yeej nyiam lub zos Hmoob ntawd, yeej nyiam tej av ntawd thiab, tiam sis mas lawv lub zos co ntawd nyob deb deb ces nkawd thiaj li los mus nrog cov Hmoob hauv nyob ces yog hais tias cov Hmoob ho khiav tag lawm no ces nkawd ho yuav tsis tau luag lawm thiab. Ces thaum uas cov Hmoob ntawd lawv piav piav li ntawd rau ob niam txiv co ntawd tag ces tus uas txiv thiaj li hais rau cov Hmoob ntawd hais tias yog li ko xwb mas tsis ntshai, li ko xwb kuv pab nej tau kawg. Ces ob niam txiv co ntawd thiaj li los mus cheem cheem cov Hmoob ntawd ces lawv thiaj nyob. Ces twb uas nim no thaum uas ob niam txiv co ntawd los mus nyob los mus cheem lawv ntawd tau ntshe twb thaj tsam li rau xya hnub mus rau kaum tawm hnub tom qab thaum uas ntawd los lawm. Ces ob niam txiv co no tus txiv thiaj li mam mus hais rau cov txiv neej Hmoob hauv, mas nws yeej tsis qhia hais tias kom coj nws mus es nws yuav mus tua tsov li no na. Nws tsuas mus hais rau cov uas txiv neej Hmoob hauv hais tias los txog ib zaug lub zos hauv ntxim ntxim muaj nas muaj noog li, es kom cov txiv neej lawv coj uas mus yos hav zoov ib zaug, lawv twb ho los mus nyob ntev hauv lub zos hauv ces lawv pom qab es kom lawv coj mus yos hav zoov ib zaug. Ces nws txawm tuaj mus yaum li no rau lawv. Ces thaum ntawd mas cov niag Hmoob hauv mas lawv twb yeej ntshai tsov heev lawm ces tsis muaj tus kam mus yos hav zoov li ntag. Ces thiaj tshuav ib tug yawg uas yawg Npliaj Pov no, nws thiaj li hais tias, uas koj nyuam qhuav los txog koj ho hais ib zaug lawm, lawv ho tsis kam mus los kuv thiab uas kuv tus vauv mam li coj koj mus. Ces tus yawg Npliaj Pov no thiab uas nim no nws tus vauv thiab tus txiv co tus yawg co ntawd, lawv thiaj li mus yos hav zoov no na. Ua cas thaum xub mas hais tias tus yawg Npliaj Pov no yuav coj tus yawg co ntawd kev no, tiam sis ua cas mus mus ib nyuag pliag dhau lawv lub zos ntawd ces tus yawg co ntawd hais tias cia nws ua ntej, ces nws coj lawv kev. Cas twb hais tias tuaj mus yos hav zoov no, tus yawg co no ho coj lawv ncaj nraim mus pw hauv plawv teb xwb. Thaum no mas ob txiv tub ntawd nkawd yeej tsis paub hais tias tus yawg co no nws yuav ua nws zaj. Ces lawv mus pw hauv plawv teb do dus xwb ces ob txiv tub no hais rau tus txiv co ntawd hais tias ua cas peb twb tuaj mus yos hav zoov es peb tuaj mus pw hauv plawv teb no xwb es peb puas tau tua tsiaj? Txawm hais li no rau nws ces nws txawm hais tias yeej yuav mus ntag tiam sis mas twb ho tuaj txog ib zaug lawm ces yos ntawm tej no tso seb puas muaj tsiaj li cas mam li mus. Ces tus uas co no thiaj li txawm hais li no rau Npliaj Pov ces lawv pw ntawd ntag. Ua cas Npliaj Pov thiab Npliaj Pov tus vauv nkawd mus yos raws tej qab teb ntug teb ntawd mas yeej tsis muaj ib tug tsiaj dab tsi li, do dus xwb. Nruab hnub ces mus ces yeej tsis muaj nas txheeb nas cua li, rau qhov tej ntawd ces Hmoob tej teb xwb ces rog rog tag kev. Ces Npliaj Pov nkawd ob txiv tub nkawd mus yos yeej tsis ntsib ib tug tsiaj dab tsi li. Tiam sis mas ua cas tus yawg co ntawd es nws twb hais tias tuaj mus yos hav zoov no es nws yeej tsis mus yos li, tos Npliaj Pov nkawd ob txiv tub mus yos xwb. Ces ib chim dag mus na, Npliaj Pov nkawd ob txiv tub nkawd twb mus yos twb tsis ntsib tsiaj dab tsi, twb rov qab los mus nram tsev, los mus ntawm uas lawv tsev teb lawm. Ua cas ib chim thaj tsam li uas lawv noj hmo tag nrho xwb ntag ces tus yawg co no mam li tawm mus no na. Ces qhov no mas kuv yuav muab piav txog ntawm uas qhov uas tus yawg co ntawd mus ntawd. Rau tom qab ho kuv yuav muab piav qhov uas ob txiv tub no nkawd yeej tsis paub dab tsi li es tos nco ces tus yawg co ntawd los ces cia li tau li ntawd xwb. Ces kuv uas yuav muab piav li ntawd. Ces ua cas tsaus ntuj ntawd xwb ces niag yawg co ntawd txawm nqa rab niag phom, ces txawm tawm mus lawm lauj, tawm rawv ib teg niag tsau mus xwb. Ces ob txiv tub no txawm xav tias tej zaum nws taws niag tsau ntawd xwb ces ntshe nws mus tawm rooj li cas xwb, mus plob sab li cas xwb. Ces nkawd txawm thab niam kav liam, thab niam ua niam no nrog niag yawg co ntawd mus li. Ua cas nyuam qhuav taws taws tus tsau ntawd mus ploj ib nyuag pliag tod xwb ces cas txawm hnov phom nrov tod ntag no na. Ces tib pliag xwb ces txawm pom tus yawg co ntawd nqa tau plaub sab tes taw tsov mas loj tsis loj los tso nrov poog ntawm txaj ntag. Ces thaum no ces nkawd ob txiv tub ntawd mas saib no ub yog tes taw tsov tiag tiag ntag. Ces thaum no tus yawg co no cia li hais kom nkawd mus ev nqaij xwb. Ces thaum uas lawv mus ev tau nqaij los mus txog rau lawv tom chaw tom no ces mam los mus sib tham ces tus yawg co no mam li los piav qhia hais tias thaum uas tus yawg co yaum nkawd tuaj nram zos tuaj ces twb yog tus yawg co no txhob txwm coj nkawd tuaj es tuaj tua tus tsov no xwb ntag. Ces tus yawg co no nws piav rau nkawd mas thaum uas nws taws kiag tes tsau ntawd mus txog ntua tom ntug teb, tus tsau ntawd ploj ntais lawm mas tsis yog nws ploj rau hauv ntug teb lawm. Nws muab tes tsau ntawd tua kiag rau tom ntug teb xwb ces nws nyob rau tod ntag. Nyob rau tod mas nws muaj ib zaj khawv koob mas, zaj khawv koob no mas yog koj txheev rau tus tsiaj dab tsi lawm ces tus tsiaj ntawd yuav tsum tuaj li xwb, yog hais tias muaj tus tsiaj ntawd nyob ze ib cheeb tsam ntawd. Ces thaum no ces tus yawg co no thiaj li txheev rau tus tsov ntawd no na. Ces ua ntej ntawd mas nws yeej paub thiab nws yeej saib ntsuas xyab pom hais tias tus tsov ntawd mas nyob ib cheeb tsam ntawd ntag. Ces nws thiaj li ua nim no kom nkawd ob txiv tub coj nws tuaj rau ntawd. Ces nws mus txog ntua rau tod muab tes tsau tua kiag xwb ces nws thiaj li txheev tsuaj tsuag zaj khawv koob ntawd. Ces thaum uas tus tsov tuaj los yeej tsaus ntuj tsaus teb nti xwb thiab, yus yeej tsis tsom teeb li ntag. Mas tsis hais thaum uas yus ua rau tus tsov los yog ua rau tus tsiaj dab tsi li, thaum tus tsiaj koj ua rau ntawd nws tuaj ze ze lawm mas zoo li koj ib ce kub tag kev thiab zoo li uas yuav tshee li lawm ntag. Ces thaum ntawd ces yog thaum tus tsiaj ntawd tuaj ze ze koj lawm, mas txhua txhua zaus tus tsiaj ntawd yuav tsum tuaj tom koj hauv ntej tuaj xwb xwb li. Thaum ntawd ces koj cia li tsom kiag teeb rau tam sim xwb ces tua li xwb ntag, npaj phom thiaj zoo zoo ces tsom teeb ces tua li xwb. Ces tus yawg co no mas nws txawj zaj khawv koob no ces thaum uas luag tuaj nim no nrhiav yus, yam li yus yog tus tsiaj uas me tshaj luag lawm no mas lawv yuav tsis ceev faj tias yus yuav ua tau li cas rau lawv. Mas tus uas nim no txiv yawg co no mas nws zaj khawv koob no mas nws hais tias koj ua li ntawd ces yog ua tam li yus thov tus tsov ntawd no na, yus thov tus tsiaj ntawd. Tiam sis mas yus thov nyob rau zaj khawv koob ntawd ces thaum tus tsiaj ntawd tuaj ces muab piv txwv kiag li yus ua nyob rau saum uas neej saum no, tas li uas yus mus thov lwm tus no xav ces yeej yog yus yog tus uas kho taub hau mus lawm ces yus yuav tsum yog tus muaj lub dag lub zog yau zog, yau tshaj tus ntawd ces yus thiaj mus thov kev pab ntawm no. Ces tus uas txiv yawg Cos no zaj khawv koob mas nws ua mus mas tsis yog ua mus kom nim no yuav zoo li peb Hmoob tej laus tej niam tej txiv tej khawv koob es yuav mus deev kom tau tus tsov ntawd lub siab, xws li yog kev nkauj kev nraug pom los yog ua lwm yam. Mas tus txiv yawg Cos no zaj no mas nws yog ua mus thov ntag es kom yus yog ua nim no tus uas muaj lub zog yau tshaj ces thaum luag tuaj ces luag yuav tuaj zoo li tus muaj muaj hwj chim ces luag yuav tsis nco hais tias yus yuav ua tau phem li cas rau luag. Ces yog koj muaj riam muaj phom ntawd ces koj yeej tua tau li ntag no, tsis hais tus tsiaj yuav muaj hwj chim, tus tsiaj yuav ua nim no khoom npaum li cas los yeej tua tau li ntag. Mas nyob rau puag thaum ub ces txawm muaj ib lub zos Hmoob nyob txuam nrog zos Pub Thawj. Lub zos Hmoob ntawd mas nyob rov rau hauv nruab nrab lawm, ho nyob rau ob cag peb cag pem toj nram hav ces muaj zos Pub Thawj thiab zos Cos nyob xwb. Tiam sis lub zos Hmoob ntawd mas kuj yog ib lub zos uas loj heev thiab. Ces ua ntej yuav txog lub zos Hmoob ntawd los kuj muaj qee lub zos loj zos Pub Thawj thiab, tiam sis dhau plaws lub zos Hmoob ntawd mus ces muaj cov zos yaj zos yeeb zos Pub Thawj me me lawm xwb. Ces txawm muaj ib tug txiv tsev nyob rau hauv lub zos Hmoob hauv lub npe hu ua Xaiv Tsu no. Puag thaum ub mas Xaiv Tsu lawv mus kawm khawv koob nyob rau puag nram cov zos Pub Thawj loj, ces kuj muaj cov Pub Thawj nyob puag pem lawv cov zos uas dhau Xaiv Tsu lawv lub zos pem tuaj mus nrog Xaiv Tsu lawv kawm thiab. Ces Xaiv Tsu txawm raug nrog ib tug me nyuam Pub Thawj lub npe hu ua Npom Xej no zoo heev li. Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd mas mus qhov twg los nkawd yeej mus ua ke ua phooj ua ywg, rau qhov thaum ntawd mas yeej tsis muaj me nyuam Hmoob li. Ces Xaiv Tsu yeej cog kwv tij nrog Npom Xej nkawd. Xaiv Tsu nkawd ces yeej nyob yam li kwv tij noj sib pub haus sib ce puag thaum uas nkawd nyob rau nram lub zos Pub Thawj nram qhov lawv kawm khawv koob nrad los lawm. Ces Xaiv Tsu lawv zaj khawv koob, lawv cov khawv koob uas lawv mus kawm ntawd mas lawv kawm li peb hlis nkaus. Ces Xaiv Tsu thiab Xaiv Tsu tus phooj ywg los yog tus kwv tij Npom Xej no nkawd nyob ua ke tau peb lub hlis nkaus. Tom qab thaum uas nkawd kawm khawv koob tag ces Xaiv Tsu lawv txawm los mus ua ib rooj mov pem Xaiv Tsu lawv tsev noj. Noj tag ces Npom Xej thiab ib co me nyuam Pub Thawj ib co me nyuam co uas lawv tuaj mus kawm ua ke lawv txawm mus rau lawm puag tom lawv zos tag lawm. Ces lawv nyias mus ua nyias neej ntsiag twb to tag zoo li twb dhau los mus rau thaj tsam li ib lub xyoos ntau lawm. Ces muaj ib hnub Xaiv Tsu lawv nyob nyob hauv tsev no ua cas Npom Xej ho tuaj mus txog ntawm lawv lub zos. Ces Npom Xej txawm tuaj mus hais rau Xaiv Tsu hais tias, Ob, Xaiv Tsu na, ua nim no peb los tau ib lub xyoos no ces hnov xov hais tias peb tus xib fwb uas peb mus kawm khawv koob nrad tau tso peb tseg lawm. Es koj puas khoom? Yog koj khoom ces koj nrog kuv thiab es peb sawv daws mus koom tus xib fwb lub ntees li ib ob hnub tso peb mam li rov qab los. Thaum no ces Xaiv Tsu lawv sawv daws lawv thiaj li ua ke mus koom lawv tus xib fwb lub ntees puag nram zos Pub Thawj Loj. Mus txog rau lawm nram lub zos Pub Thawj Loj nrad ces lawv mam li muab tus xib fwb qhib los mus rau lawv saib no, ub, Xaiv Tsu lawv tus xib fwb mas raug tsov muab khawb, ntsej muag tej mas to tag li. Thaum no ces Xaiv Tsu lawv mam ua tib zoo noog cov Pub Thawj nrad ces lawv mam li qhia rau Xaiv Tsu thiab qhia rau Npom Xej lawv hais tias, nyuam qhuav tau li plaub tsib hnub los no xwb ces txawm muaj ib lub zos Pub Thawj me me nyob rau puag pem roob tuaj mus thov txog Xaiv Tsu lawv tus xib fwb ntawd kom Xaiv Tsu lawv tus xib fwb ntawd pab mus tua ib tug tsov nyob rau puag pem lawv lub zos pem. Ces Xaiv Tsu lawv tus xib fwb thiaj li tau mus pab lawv lub zos nyob rau puag pem no kuj ho tsis muaj hmoo thiab ces tsov thiaj li tau tom raug lawv tus xib fwb tuag li ntawd lawm. Lawv mam li qhia li no rau Xaiv Tsu lawv tag ces kuj ho tsis pom qab ua txoj twg thiab, tus xib fwb ntawd twb tuag lawm thiab ces lawv cia li nrog muab ua dab ua qhua ua kev cai tsuag tsuag xwb ces lawv cia li muab coj mus faus tag lawm. Mas Pub Thawj mas lawv tsis hlawv li Nplog na. Txheej thaum ub mas Pub Thawj luag ntseeg li Hmoob xwb, coj kev cai dab qhuas li Hmoob xwb ces lawv tsuas faus li Hmoob xwb thiab. Tom qab thaum uas lawv muab Xaiv Tsu lawv tus xib fwb ntawd faus tag ces Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd txawm rov qab los mus tsev lawm. Ua cas los mus nyob kiag tau muaj li ob peb hlis tom qab no xwb ces Xaiv Tsu txawm npau suav pom Xaiv Tsu lawv tus xib fwb los mus hais rau Xaiv Tsu hais tias, me tub Xaiv Tsu na, tag nrho kuv cov thwj tim, kuv cov tub kawm sawv daws mas kuv tsuas pom koj thiab kuv tsuas pom koj tus phooj ywg Pub Thawj neb thiaj li sib koom siab thiab muaj dab tsi los neb thiaj sib hlub yam li yog kwv tij xwb. Mas tom ntej no nyob rau tej kaum zej kaum zos me uas nyob deb puag pem hav zoov lawm, mas yuav muaj tsov heev li. Mas kuv tsis tshuav leej twg li, raws li kuv ntsia mas tsuas tshuav kiag koj thiab koj tus phooj ywg neb lawm xwb. Mas kuv tej txuj ci tej khawv koob tej ces tsuas muaj li kuv twb muab qhia rau nej sawv daws tag nrho lawm xwb. Yog hais tias tom ntej no neb ho hnov txog hais tias muaj ib lub zos qhov twg muaj kev kub ntxhov, muaj dab tso los mus sau se ces koj thiab koj tus phooj ywg neb yuav tau mus pab lawv na. Ces Xaiv Tsu txawm ua tus npau suav li no, pom Xaiv Tsu tus xib fwb los mus hais li no rau Xaiv Tsu. Xaiv Tsu tsim dheev los ces xav xav thiaj li xav hais tias, Ub, ntshe tag kis kuv yuav tau mus lawm puag tom Npom Xej lawv lub zos tso, mus sab laj rau yawg seb ua cas kuv lam npau suav txawv ua luaj li no. Tus xib fwb twb nyuam qhuav raug tsov tom tuag es cas txawm sim npau suav pom tus xib fwb los hais tias kom wb mus tua tsov no, mas ntshe tsam ib pliag yuav muaj tiag ub. Thaum no ces Xaiv Tsu pw ib hmos ntawd kaj ntug los Xaiv Tsu thiaj hais rau Xaiv Tsu poj niam lawv sawv daws hais tias kom ntim ib pob mov tso, ntev ntev lawm thiab Xaiv Tsu yuav mus saib Xaiv Tsu tus phooj ywg puag tom zos Pub Thawj. Ces Xaiv Tsu lawv noj tshais tag, Xaiv Tsu poj niam thiaj txawm ntim tsuag tsuag tau ib pob mov rau Xaiv Tsu thiab npaj tsuag tsuag tau nra rau Xaiv Tsu. Xaiv Tsu thiaj ncaj nraim mus rau puag tom lub zos Pub Thawj mus li ib tav su kev nkaus. Xaiv Tsu mam mus txog rau puag tom Npom Xej lawv lub zos, ces Xaiv Tsu thiaj txawm mus tham piav tsuag tsuag zaj npau suav ntawd tag nrho rau Npom Xej. Npom Xej thiaj li hais rau Xaiv Tsu hais tias tej zaum yuav tsis muaj dab tsi thiab. Ces Xaiv Tsu kuj mus nrog Npom Xej nyob, mus pab Npom Xej ua hauj lwm ua nim no liaj ua teb tau thaj tsam li ob hnub thiab, ces hnub thib peb Xaiv Tsu mam rov qab los mus tsev lawm. Ua cas Xaiv Tsu nyuam qhuav los kiag tau muaj li kaum tawm hnub xwb, ces txawm muaj neeg tuaj puag tom Npom Xej lawv lub zos tuaj. Lawv txawm tuaj mus hais rau Xaiv Tsu hais tias Npom Xej tso ib co xov tuaj mus rau Xaiv Tsu kom Xaiv Tsu mus pab Npom Xej no. Thaum no ces Xaiv Tsu thiaj hnov Npom Xej tsab xov ntawd, ces Xaiv Tsu thiaj npaj ceev nrooj rov qab mus rau lawm puag tom Npom Xej lawv lub zos. Ces Xaiv Tsu thiaj li mus ib tav su txog rau puag tom Npom Xej lawv lub zos. Npom Xej thiaj li hais rau Xaiv Tsu hais tias tam sim no mas muaj ib lub zos Pub Thawj nyob rau peb ntawm peb lub no rau puag pem thaj tsam li ib hnub ke, mas muaj tsov heev li, tau li plaub tsib hnub los no xwb ces lawv yeej tsis tau luag tawm mus ua noj ua haus, tsis tau luag tawm mus qhov twg li. Mas kom Xaiv Tsu thiab Xaiv Tsu tus phooj ywg uas nim no Npom Xej nkawd mus pab lawv rau lawm puag pem no. Thaum ntawd ces Xaiv Tsu los kuj cia li tuaj lawm xwb thiab tsis tau hais rau Xaiv Tsu poj niam thiab hais rau cov kwv tij sawv daws nram zej zog hais tias Xaiv Tsu yuav nrog tus Pub Thawj ntawd mus pab lawv puag pem lawv lub zos pem. Xaiv Tsu thiaj li hais rau Npom Xej hais tias, Ub, yog hais tias koj yuav kom wb mus pab lawv pem los mus kuj mus, tiam sis mas kuv tuaj ces kuv yeej tsis tau hais rau poj niam me nyuam li, koj hnov koj tso xov tuaj ces kuv cia li tuaj lawm xwb. Ces Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd thiaj li ceev nrooj rov qab los mus rau lawm nram Xaiv Tsu lawv zos, ces thiaj los mus npaj tsuag tsuag Xaiv Tsu rab phom Hmoob thiab thiaj los mus hais rau Xaiv Tsu thiab uas nim no Xaiv Tsu niam thiab Xaiv Tsu cov kwv tij lawv sawv daws hais tias Xaiv Tsu yuav mus lawm puag pem lub zos Pub Thawj, Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd yuav mus pab lawm puag pem no. Nkawd los mus npaj tsuag tsuag tau tag ces Xaiv Tsu nkawd txawm lav kiag kev ntawm Xaiv Tsu lawv lub zos mus rau puag pem lawm. Nkawd mus ces nkawd tho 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 kev mus poob plaws rau ib lub zos co, ces mam li paub txoj kev hais tias mus rau puag pem lawv lub zos Pub Thawj ntawd yog mus qhov twg mus. Thaum ntawd ces Xaiv Tsu nkawd yeej raws txoj kev ntawd mus rau puag pem lawv lub zos Pub Thawj pem. Tiam sis nkawd tho kev tuaj tau ib hnub hnub qaij nrus tim npoo roob ces Xaiv Tsu nkawd txawm tuaj mus poob rau lub zos co ntawd. Ces Xaiv Tsu nkawd ob tug kwv tij kwv npawg ntawd mam li tuaj mus muab tau txoj ncauj ke uas yuav mus rau lawm puag pem lub zos Pub Thawj pem. Thaum no ces kuj ho tsis tau tsaus ntuj thiab ces Xaiv Tsu nkawd thiaj li txawm taug ncaj nraim txoj ncauj ke ntawd mus ib nyuag pliag, ces mam li tsaus ntuj. Ces Xaiv Tsu nkawd thiaj li txawm mus fus tsuag tsuag tau ib qho chaw nkawd pw kiag hauv plawv kev xwb ntag. Thaum no ces nkawd txawm mus rauv tau ib lub niag cub tawg ces nkawd txawm npaj tso yuav noj hmo no. Ua cas tam sim ntawd kiag xwb ces txawm sim hnov ob peb lub suab nyooj lawg sab pem txoj kev uas yuav tuaj pem lawv lub zos Pub Thawj uas Xaiv Tsu nkawd yuav mus pem tuaj lawm ntag. Nyooj Lawg ho nqov ob peb lub suab mas laus tsis laus av deeg daws pem tuaj xwb. Thaum no ces Xaiv Tsu thiab Xaiv Tsu tus phooj ywg uas Npom Xej nkawd thiaj li saib zoj lub suab pem ces yog tsov lawm ntag. Thaum ntawd nyob rau qab kev qaum kev ntawm txoj kev uas nkawd taug tuaj mas xyoob ntoo yeej loj loj siab siab kawg nkaus li. Npom Xej thiab Xaiv Tsu nkawd thiaj li ib leeg nce ib tsob ntoo nyob pem qaum kev ces nkawd thiaj nce kiag thaj tsam li peb tawm neeg rau saud nkawd thiaj mus zaum kiag rau saud. Nkawd yeej tseem tseg nkawd lub cub tawg ntsab paug nyob rau hauv plawv kev hauv no xwb. Ces Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd nyuam qhuav nce kiag mus nyob saud ib nyuag pliag thaj tsam li 5 nas this xwb, ua cas txawm sim pom los ob tug mas txaij nraug zees ho duav mas ntev tsis ntev raws nraim txoj kev uas Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd yuav mus pem los xwb ntag. Thaum no ces Xaiv Tsu nkawd thiaj ua tsuag tsuag zaj khawv koob txhawb zog rau phom. Ob teg sib law liag rau ces tam sim ntawd kiag ib tug ces cia li dov zog rau hauv kwj ha lawm, ho muaj ib tug ces pom dhia ploj ntais rau puag nram txoj kev uas nkawd taug tuaj yuav rov mus rau puag nram lawv lub zos Pub Thawj nrad lawm. Thaum no ces Xaiv Tsu nkawd tua tag nrho ntawd nkawd thiaj ntim tsuag tsuag phom tag nrho thiab. Ua cas nkawd nyob ib nyuag pliag ntev tsawv saum ntoo saud kuj tsis muaj dab tsi tsis hnov nrov li cas lawm. Ces nkawd thiaj txawm rov qab nqis los mus nyob rau hauv uas av hauv. Ua cas nkawd los mus nyob nyob ib pliag thaum ntawd ces twb tav thaj tsam li 10 moos nyob lawm. Cas txawm sim rov qab hnov ib lub suab nyooj lawg laus nkoos sab kwj ha ntawm nkawd nyob ntawd sab tid tuaj ntag. Thaum no ces Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd twb ho tsis mus raws ob tug tsov uas nkawd tua ntawd thiab. Ces ob tug tsov uas nkawd tua ntawd twb tsis tau tuag, ces nkawd thiaj txawm rov qab sawb sim nce kiag saum ntoo ces ua cas tib pliag xwb ces nce los hauv kwj ha los mas ua khaub mas ram khij khaj khij khaj hauv los xwb ntag. Thaum no ces Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd twb ho tsis nco qab ntsia thiab twb ho tsis nco qab ras hais tias tsam ib pliag yuav tsis yog los hauv los. Nkawd tseem ntsia ntsoov rau qhov uas pheej nrov nrov hauv los ces ua cas tam sim ntawd kiag xwb ces txawm sim hnov nrov mlaug pem nkawd qub qab tuaj, tiam sis kuj ho zoo rau qhov tias nkawd nce siab lawm thiab ces tus tsov ntawd tib plhaw tuaj yuav luag txog Npom Xej ces thaum no Xaiv Tsu mam li lem zog Xaiv Tsu rab phom mus ces thaum uas tus tsov poob nthav ces Xaiv Tsu tib teb rau ces tus tsov cia li rov qab chauj laug kiag rau hauv kwj ha dua lawm. Teg tag nrho ntawd ces Xaiv Tsu thiaj rov qab ntim tsuag tsuag Xaiv Tsu rab phom tag nrho. Thaum ntawd Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd yeej tsis tau mus raws cov tsov uas nkawd tua ntawd li thiab. Ces thaum uas Xaiv Tsu rov qab ntim tsuag tsuag tau rab phom ntawd tag ces Xaiv Tsu txawm nqis ceev nrooj rov qab los mus tsij tsuag tsuag ob peb yam taws rau nkawd lub cub tawg tag nrho ces Xaiv Tsu txawm rov qab nce kiag rau saum tsob ntoo lawm. Thaum no Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd nyuam qhuav nyob nyob tib pliag saud xwb ces ua cas txawm sim hnov zoo li leej twg sib tham ntsuag qees raws txoj kev pem tuaj. Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd thiaj xav hais tias tej zaum lig lawm thiab ntshe muaj uas nim no cov neeg uas nyob rau nram lub zos uas cov uas nkawd nyuam qhuav tuaj hla dhau nrad lawv mus yos hav zoov los xwb. Ces nkawd kuj ho tsis npaj phom thiab. Ua cas tib pliag ntawd ces lub suab ntawd txawm hnov tham los ze zus ze zus ze zus ces los mus txog ntua thaj tsam li uas yuav tshwm ntawm nkawd lub cub tawg ntsa mus txog ntawd ces lub suab ntawd txawm cia li ntsiag kiag ntawd lawm ntag. Thaum no ces Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd thiaj txawm xav hais tias tsam ib pliag yog lawv mus yos hav zoov los es lawv pom leej twg rauv taws ntawm plawv kev ces ntshe lawv yuav tsis tau luag los mus hla lub cub tawg ntawd. Ces Xaiv Tsu nkawd txawm hu ob peb suab hais tias kom kav tsij los mus, yog nkawd xwb, nkawd yog neeg xwb. Ua cas tam sim ntawd xwb ntag txawm sim hnov kiag teb ntua tib lub suab mas laus nkoos ntawm uas nkawd sab pem tuaj xwb. Thaum no ces Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd thiaj saib zoj tus pem mas tsis yog neeg li. Ces Xaiv Tsu nkawd thiaj npaj phom zoo zoo no ua cas ho tsis pom uas nim no los mus hla txoj kev ntawd lawm, ho hnov nqis rib ruaj rib ruaj rib ruaj rau puag hauv kwj ha ces txawm mus ntsiag rau hauv lawm. Thaum no Xaiv Tsu nkawd thiaj nyob nyob ib hmos kaj ntug plaws nkawd mam li nqis los mus rau hauv av. Nkawd los txog ces nkawd los mus noj tshais tsuag tsuag tag ces nkawd kuj ho tsis mus raws cov tsov uas nkawd tua ntawd thiab ces nkawd txawm cia li npaj tsuag tsuag rov qab nce los rau puag pem lawv lub zos Pub Thawj lawm xwb. Thaum uas Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd los mus txog ntua rau puag pem lawv lub zos Pub Thawj pem no ces twb ho muaj ib tug xib fwb Hmoob lub npe hu ua Tooj Xwm no tuaj mus pab lawv puag pem lub zos Pub Thawj pem no lawm. Tiam sis thaum ntawd mas tus xib fwb Tooj Xwm no yeej muaj hnub nyoog heev lawm, twb thaj tsam li 60 tawm xyoo ntawd lawm. Ub, thaum no ces Xaiv Tsu nkawd mam li tuaj txog ces Lawv cov pub thawj hauv mas lawv paub txog tus Npom Xej no zoo ces Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd tuaj txog ces thiaj coj Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd mus nrog tus xib fwb Hmoob ntawd nyob ces lawv ua tau lub niag tsev nyob kiag ntawm txoj ncauj ke uas tsov pheej los los hauv lawv lub zos ntag no na. Cov pub thawj ntawd lawv yeej mus txiav tau tib co ntoo khov khov luaj nkaus ncej puab tej los mus txhos ntom ntov rau thiab los mus pav vov zoo zoo rau, ces lawv mam xuas nruab vov sab saud kom ntuj los nag es txhob ntub sab hauv xwb. Thaum no ces Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd thiaj txawm mus nrog Tooj Xwm nyob ces Tooj Xwm mas thaum ntawd los laus lawm ces Tooj Xwm yeej haus haus cov yeeb dub ib lawm. Tooj Xwm thiaj li qhia rau Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd hais tias cov tsov uas pheej los mus tom neeg nyob hauv lawv lub zos hauv mas tsuas yog los ntawm tib tug tswv los xwb, yeej yog muaj tib tug tswv ntawd tso los xwb. Mas kuj yog zoo kawg nkaus li thiab uas Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd tuaj mus ncav es tuaj mus pab Tooj Xwm. Mas Tooj Xwm yeej tsis ntseeg hais tias ua li Tooj Xwm laus lawm tsam ib pliag Tooj Xwm ho kov tsis yeej tus tswv ntawd, ho cov uas tus tswv ntawd tso los mas yeej tsis muaj teeb meem dab tsi li. Txawm hais tias Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd tua xwb los nkawd yeej tua tau thiab. Tiam sis yog hais tias hnub twg es cov ntawd tag nrho es los tus tswv lawm ntag ces hnub ntawd ces yog hnub uas yuav paub hais tias tus yeej tus swb yog leej twg tiag tiag ntag. Mas kuj zoo kawg nkaus li thiab uas Npom Xej thiab Xaiv Tsu nkawd tuaj ncav. Thaum no ces Xaiv Tsu thiab Tooj Xwm lawv sib sib tham li ntawd tag ces Tooj Xwm txawm hais rau Npom Xej thiab Xaiv Tsu nkawd hais tias, Tsuag tsuag kav tsij npaj neb ob rab phom tav lub caij uas tsov los lawm ntag. Ces Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd thiaj npaj tsuag tsuag nkawd ob rab phom npaj tos ces ua cas tib pliag xwb ces nyooj li mlaus pem tej nram tej los ntag no nawb. Sim neej no cov tsov uas nyob rau lub zos Pub Thawj hauv mas nyooj npaum nkaus li qav quaj tim tej hav liaj tuaj xwb. Ces thaum ntawd mas lawv cov uas nyob rau hauv lub tsev hauv mas lawv yeej nyob tsaus nti xwb, tiam sis lawv lub cub tawg ces lawv rauv rau rov sab nraud lawm. Ces lub cub tawg nraud mas yeej rauv ntsa paug thiab yeej nrhiav tib co tw tawm loj loj los mus rauv es kom koj muab rauv cia ces yeej tsis tau mus kho li lawm xwb. Ces kom yeej tseem tshuav cov ncaig ciaj kaj ntug plaws li xwb ntag. Ces lawv yeej txiav tib co tw tawm, tej co ces yeej luaj thaj tsam ib puag tej los mus rau cov luaj ncej puab ntug rov yav lawm xwb. Ces ua cas tib pliag ntawd xwb ces tshwm plaws ob tug mas loj tsis loj dua ntev tsis ntev los. Thaum ntawd ces Tooj Xwm mas kuj tsis tua lawm thiab, tos Xaiv Tsu thiab tos uas nim no Npom Xej nkawd tua xwb. Nkawd thiaj ua tsuag tsuag khawv koob txhawb zog rau phom tag nrho ces nkawd rau ntua rau ob tug ntawd ob teg tag nrho. Ob tug tsov ntawd dhia tiaj lias rau nram qab ke lawm xwb. Ces Tooj Xwm thiaj li hais rau nkawd hais tias, Neb tua li no xwb mas tsis tuag, neb tua li no xwb mas cov tsov no yeej tsis lam tuag yooj yim rau neb kiag li. Ces Tooj Xwm thiaj li rho hlo Tooj Xwm rab phom los ces Tooj Xwm thiaj ua tsuag tsuag ib zaj khawv koob txhawb zog rau phom tag nrho xwb. Ua cas tib pliag xwb ces txawm sim pom ob tug mas dua ntev tsis ntev rov qab los mus thau tw taws dua ntag. Thaum ntawd ces Tooj Xwm thiaj rau ntua rau ib tug teb rau ces zuav zog ntawm ntug cub ntawd ntag no na. Ces Tooj Xwm thiaj hais rau nkawd hais tias, Cov tsov ntawm no mas yog neb teg rau zuav zog ntawm chaw ntawd mas thiaj yog tuag tiag na, yog neb teg rau es tseem khiav li lawm xwb ces yeej tsis tau tuag li, ib pliag ces rov qab los xwb xwb li ntag. Thaum no ces Npom Xej thiab uas nim no Xaiv Tsu nkawd thiaj rov qab ntim tsuag tsuag phom ces nkawd rov qab npaj kiag ces tib pliag xwb ces ob tug txawm sim rov qab los, ob tug mas dua nkhaus cees ho dua mas ntev tsis ntev lub. Ces Npom Xej nkawd thiaj rov qab txhawb kiag zog rau phom tag nrho ces teg rau los rov qab dhia rhees rau nram qab ke lawm xwb thiab. Npom Xej nkawd tua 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 hmo ntawd nkawd yeej tua tsis tau li. Ces Tooj Xwm tua hmo ntawd Tooj Xwm tua tau peb tug tsov mas loj tsis loj li, tag kis kaj ntug kiag xwb ces zej zog tuaj muab nqa coj mus rau puag nram zos lawm. Ces lawv cov uas lawv tuaj mus nyob ntawd ces lawv yeej noj cov nqaij tsov ntawd xwb. Zej zog lawv tuaj mus muab cov tsov no nqa mus tseev ces lawv yeej ua tshais ua hmo tuaj rau Npom Xej thiab Tooj Xwm thiab Xaiv Tsu lawv noj ntawd xwb. Thaum no ces Xaiv Tsu uas nim no Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd yeej tua tsis tau cov tsov ntawd li ces nkawd thiaj li thov tus uas xib fwb Tooj Xwm ntawd hais tias kom Tooj Xwm qhia seb yog ua li cas nkawd ho tua tsis tau li. Ces Tooj Xwm mas Tooj Xwm yeej paub txog tus xib fwb Pub Thawj ntawd zoo. Ces Tooj Xwm thiaj li hais rau Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd hais tias puas yog neb kawm ntawm uas nim no tus xib fwb Pub Thawj puag nram lub zos Hmoob nram qab nrad. Ces Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd thiaj li qhia rau Xaiv Tsu hais tias, uas nim no thiaj qhia rau Tooj Xwm hais tias ua li cas Tooj Xwm ho paub. Ces Tooj Xwm thiaj li txawm qhia rau Xaiv Tsu nkawd hais tias tus xib fwb Pub Thawj ntawd ces twb yog nim no nws tuaj mus pab lawv ib lub zos nyob ze tom Tooj Xwm lawv lub zos thiab, ces nws thiaj raug cov tsov ntawd muab tom tuag lawm. Ces lawv thiaj li tuaj mus thov txog Tooj Xwm ces thiaj kom Tooj Xwm tuaj mus pab, ces tseem yog Tooj Xwm tuaj mus pab tua cov tsov uas nim no tom lawv tus xib fwb tuag ntawd ntag. Thaum no ces Npom Xej thiab Xaiv Tsu nkawd thiaj li nrog Tooj Xwm nyob hnub ntawd ib hnub, ces Tooj Xwm thiaj mam qhia Tooj Xwm cov khawv koob ntxiv rau nkawd thiab. Ces los mus rau thaum tsaus ntuj kiag xwb ces Tooj Xwm thiab Xaiv Tsu lawv txawm sib pab tua cov tsov ntawd ntag. Thaum no ces Xaiv Tsu thiab Npom Xej nkawd los nkawd kuj tua raug cov tsov ntawd tuag lawm thiab, tej rau ces yeej zuav zog ntawm chaw thiab ntag. Ces Xaiv Tsu thiab Npom Xej thiab Tooj Xwm lawv sib pab tua cov tsov ntawd tau peb hmo kiag xwb, los mus rau hmo ntawd mas qaim qaim hli hmo xiab 15 kiag lawm. Ces Tooj Xwm thiaj li hais rau Npom Xej thiab hais rau Xaiv Tsu nkawd hais tias hmo no ntag nawb, hmo uas nim no lawv tus tswv yuav los ntag. Ces Tooj Xwm thiab Npom Xej thiab Xaiv Tsu lawv thiaj txawm tawm los mus thov lawv cov pub thawj nram no kom lawv sawv daws tuaj mus txiav taws ntau ntau tso rau pem tso, rau thaj tsam li peb plaub lub cub tawg nkaus no. Hmo ntawd mas yog hmo uas yuav kawg ces yog kawg hmo ntawd hos, yog hais tias lawv lub zos ntawd yuav khiav ces khiav hmo ntawd ntag. Ces lawv cov pub thawj ntawd lawv thiaj li sib pab tuaj mus sau taws tsuag tsuag tau peb pawg loj loj, tib co cav taws loj loj tso rau pem no xwb ces yuav luag tsaus ntuj xwb. Ces lawv zes kiag cov taws ntawd ces cig lam lug ntag, ces cov pub thawj rov qab los mus tua taws nram tsev tag nrho ces lawv pw ntsiag to. Tooj Xwm thiab Npom Xej lawv nyob nyob ib pliag ntawd ces ua cas tus tsov ntawd los mas tsis nyooj li no lauj. Ua cas tos nco xwb ces cia li tshwm plaws tib tug txaij nraug zees ho dua mas ntev tsis ntev los maj mam los mus muab lawv cov cav taws ntawd thau ntag no lauj. Thaum no ces Tooj Xwm rau ntua Tooj Xwm rab phom rau tej los tsis nrov, ho Npom Xej rau ntua Npom Xej rab rau tej los tsis nrov. Xaiv Tsu rau ntua rau tej tsis nrov thiab ces lawv tua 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 lawv cov phom no. Tus tsov ntawd twb los mus thau lub cub tawg thib ib los mus dhau plaws rau lub thib peb yeej tsis nrov li ntag. Thaum no ces lawv tua li cas los tsis nrov li lawm. Ces Tooj Xwm thiaj li hais rau nkawd hais tias kav liam txhob tua lawm, tos ib pliag kom tus tsov no los mus dawj peb lub nkuaj no tso. Thaum ntawd ces Tooj Xwm thiaj li txawm uas nim no thau hlo hauv Tooj Xwm lub hnab suab pob los ces tau kiag Tooj Xwm lub txwm uas rau nyuj ciab zeb ntais ntawd coj los mus co ces lub txwm ntawd ces nrov kib khauj kib khauj lawm ntag. Ces Tooj Xwm thiaj muab thau kiag coj los mus thuav kiag ces zes tsuag tsuag tswm ciab rau uas nim no ntawm hauv lawv lub nkuaj hauv ces thaum uas cov tswm ciab ntsa kiag ces tus tsov ntawd ya ntxiag tom cov uas cub tawg tom los tom lawv lub nkuaj tom no ntag no nawb. Ces los mus khawb lawv lub nkuaj ces ua kig keg kig keg mas tsis paub hais lawv lub nkuaj mas cov tawv ntoo mas laws tag li. Tiam sis lawv yeej txiav tib co ntoo khov khov loj loj los xwb ces khawb tsis dhau los mus rau sab hauv no. Thaum ntawd ces Tooj Xwm txheev tsuag tsuag Tooj Xwm zaj khawv koob tag nrho rau ces Tooj Xwm tshuab kiag cov nyuj ciab ntawd rau ces teb teb rau ces hnov tus tsov ntawd quaj peb suab xwb ces ploj ntais rau puag hauv kwj ha lawm. Tib pliag zoj thaj tsam li 10 tawm nas this xwb, Tooj Xwm thiaj rov qab txheev tsuag tsuag zaj khawv koob uas nyuj ciab ntawd ces rov qab nqus kiag tau cov nyuj ciab ntawd ya plaws los mus rau ntawm uas txhib teg ces saib cov nyuj ciab ntawd mas kub los ntshav liab vog xwb. Tooj Xwm thiaj hais rau nkawd hais tias tuag lawm. Ces tag kis ntawd lawv cov pub thawj ntawd lawv xa tshais tuaj mus rau Tooj Xwm lawv noj ces lawv thiaj li tawm los. Lawv tawm los ces lawv thiaj txawm coj cov pub thawj ntawd cov txiv neej lawv qab mus ces tuag tib tug tsov mas loj tsis loj lauj. Ces lawv cia li muab niag tsov ntawd ev coj los mus rau cov uas pub thawj nyob pem zos pem no tag lawm. Tom qab ntawd ces Tooj Xwm thiab Xaiv Tsu thiab uas nim no Npom Xej lawv thiaj txawm rov qab los mus rau lawv puag nram lawv tej zej tej zos tag lawm. Thaum uas Npom Xej thiab Xaiv Tsu lawv mus tua cov tsov ntawd mas nkawd tseem muaj hnub nyoog ntshe thaj tsam li 30 tawm xyoo ntawd xwb. Ces nyob los thaj tsam li 40 tawm xyoo los mus rau 50 tawm xyoo thaum nkawd muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawd ces Xaiv Tsu lawv txawm khiav tsis nyob rau lub zos ntawd lawm, lawv txawm los mus nyob rau ib lub zos twj cuab pem roob lawm. Tsis yog nyob rau sab uas cov zos Pub Thawj ntawd lawm thiab, lawv khiav los mus caum zos Hmoob ze rau sab uas Tooj Xwm lawv nyob lawm. Tiam sis mas Tooj Xwm lawv ces thaum ntawd mas Tooj Xwm yeej los laus, Tooj Xwm yeej tuag ua ntej lawm. Ces thaum uas Xaiv Tsu lawv mus nyob rau lawv lub zos tshiab ntawd ces Xaiv Tsu thiab Xaiv Tsu poj niam nkawd txawm mus, nkawd tus tub txawm mus yuav tau ib tug nyab nyob rau lub zos ntawd. Ces Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv laus ntawd ces thaum ntawd mas Xaiv Tsu yeej haus haus yeeb lawm thiab ces nkawd ob niam txiv nkawd yeej nyob rau puag pem teb yeeb ntau xwb. Ces muaj ib hmo Xaiv Tsu thiab Xaiv Tsu poj niam nkawd nyob rau puag pem teb yeeb, ua cas hmo ntawd Xaiv Tsu txawm rov qab ua npau suav pom Tooj Xwm txawm los ua ib tug npau suav rau Xaiv Tsu hais tias, Ob, me tub Xaiv Tsu, thaum peb ua neeg nyob, nim no peb muab luag tua ua yaj ua yeeb tua coob heev li, mas nim no kuv los mus lawm mas luag yeej tsis pub kuv los mus dhau lub rooj vag no li. Es kuv ib leeg xwb ces kuv hais li cas los kuv tsis muaj pov thawj nrog luag ces luag lawm tsheej ob peb pab ces kuv tsuas yog tus swb tas li xwb. Es ua li no kuv yuav los mus thov koj tso, koj los mus pab nrog kuv hais na. Es kuv los mus coj koj los mus pab nrog kuv hais tso, kom kuv dhau lub rooj vag no tso koj mam li rov qab. Xaiv Tsu txawm ua ib tug npau suav li no pom Tooj Xwm ntag. Ub, ces hmo ntawd ces Xaiv Tsu tsim dheev los no ua cas ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moos to ho qhov txhia qhov chaw mas txias zuj zus xwb. Xaiv Tsu thiaj txawm los mus tsa kiag Xaiv Tsu poj niam ces tham tsuag tsuag qhia rau Xaiv Tsu poj niam hais tias ua cas Xaiv Tsu tseem npau suav pom Xaiv Tsu lawv tus xib fwb uas thaum ub Xaiv Tsu lawv mus tua tsov ua ke ntawd thiab. Thaum no ces Xaiv Tsu poj niam thiaj hais rau Xaiv Tsu hais tias tej zaum nyaj tsis muaj dab tsi thiab, cia dob yeeb tsuag tsuag tag tso nkawd mam li rov qab los mus tsev es los mus ua ib thaj neeb kho thiab los mus ua ib thaj neeb saib Xaiv Tsu xwb. Los mus txog ntua rau hmo thib ob ntawd ces Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv noj hmo tsuag tsuag tag nrho xwb ces ua cas txawm hnov kiag ib lub suab laum nkoos hu kiag puag pem luag teb tuaj hais tias, Xaiv Tsu! Xaiv Tsu! Hnov hu hu li no tag nrho xwb ces thaum ntawd mas Xaiv Tsu yeej poob siab thiab yeej ntshai heev lawm. Ua cas Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv nkawd zaum zaum thaum ntawd mas nkawd yeej tsis tau luag pw li lawm. Zaum zaum ib nyuag pliag no ua cas txawm sim hnov hu kiag tib lub suab soob tsawv ntawm tog tsev tuaj hais tias, Muab Xaiv Tsu, mus tsam tsis ncav os. Txawm sim hnov hu kiag li no ntawd tuaj thiab. Ub, thaum no mas Xaiv Tsu mas ntshai heev li ces Xaiv Tsu thiaj li hais rau hais tias, Au, koj txhob los mus hu kuv li ko. Es yog hais tias koj yuav xav tau neeg mus nrog koj hais plaub hais ntug los kuv mam li thov txiv neeb txiv yaig tuaj mus nrog koj hais xwb es kuv yuav tuaj tsis tau na. Xaiv Tsu txawm hais kiag li no ces Xaiv Tsu ce kiag peb diav dej pov kiag sab tod, peb diav dej pov kiag sab tod ces Xaiv Tsu xuas riam khij tsuag tsuag thaiv ua mais phua tsuag tsuag rau ntawm qhov rooj xwb. Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv pw hmo ntawd kaj ntug ces Xaiv Tsu nkawd txawm rov qab los mus tsev. Los txog nram tsev no nkawd los mus ua tsuag tsuag ib thaj neeb saib ces lawv thiaj hais rau Xaiv Tsu hais tias yog thaum ub Xaiv Tsu lawv tua tsiaj tua cov tsov no coob heev, ces lawv cia li muab tua pov tseg tua noj tag xwb, lawv tsis tso plig rau cov tsov no ces thaum no cov tsov no thiaj tsis txaus siab rau lawv ces thaum uas nim no uas Tooj Xwm tuag mus ces Tooj Xwm thiaj li tsis tau kev mus thawj thiab ces Tooj Xwm thiaj yuav los mus tos Xaiv Tsu mus hais plaub no na. Tiam sis lawv kuj ho ua neeb ua yaig ces muab tawm teem rau tag ces kuj ho tsis muaj dab tsi thiab. Tom qab no Xaiv Tsu kuj tsis muaj mob muaj nkeeg li cas thiab. Ces ib tsoom mloog sawv daws, zaj hnub no kuv tsuas muab tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb es tsuas yog ib zaj uas kuj tsis ntev npaum cas kuj tsis luv npaum cas thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias yuav pab tau rau peb sawv daws muaj txoj kev lom zem li qhov peb twb tau mloog dhau los no lawm thiab. Es hnub no ces kuv tsuas los mus ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no li no xwb es kuv vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws tseem yuav sib ntsib dua nyob rau lwm zaj thiab lwm lub sij hawm.